Hnub no ne yom ces kuv coj peb los mus saib npab las no peb kev thaij movie hnub no na ces kuv kuj tau nrog tus neeg edit no thaij ib tsam movie ua ke thiab yom. Ces ntawm no kuj yog tsam uas mus ua si nram hav dej ne yom thiab ib tsam uas sib hlub na tab sis ib txwm tsis tau xab das cov uas movie sib hlub li ces tsis paub xab das li na yom. Ces kuj yog txhav txhav kawg nkaus li thiab na yom. Leej twg los pom lawm no los pab kom like kom share los sis uas pab kom share kom tiv tam pub rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab los mus rau npab las rau peb sawv daws tau saib thiab yom. Peb txoj movie no yog ib txoj movie uas ua tau tu siab thiab lom zem tshaj plaws na, leej twg xav pom ces mus saib nyob hauv uas Li Foom Vaj tshooj YouTube na yom. Thiab leej twg los pom lawm no ces leej twg tus wb los sis uas tus ntawm las ntawm no cov FC no ces nej pab comment rau ne yom, los sis nej paub hais tias nws yog leej twg thiab nej puas tau kheev pom nws dua ne yom. Tej zaum kuv mas nej tsis tau kheev pom dua tab sis tus wb ntawm no kuv ntseeg tias coob coob leej kheev pom lawm na. Leej twg kheev pom nws lawm no ces los sis yog nws cov FC ces comment tuaj qhia thiab os. Thiab pab kom like kom share kom tiv tam ua kam lees cai rau peb cov uas ua yeeb yam los sis cov nav xab das no thiab na yom. Thiab yog nej leej twg xav tau Li Foom cov xeem khab xws li shampoo, zam plaub hau los sis cov tshuaj ntxuav muag thiab cov tshuaj zoo tswb tsaug ntawm no ces nej nug ntawm kuv ne, kuv muab xa rau nej txhua lub sij hawm na.